Isaiah bung 60 chang 1 chu veleu hen. Salvah tan, kipan in lang salvah tan, ahilouva le thouvin lang salvah tan, tiu chu. Akhoh le laiya BYE ho, eiho motto jong himai thei ding ahi na, kaginchat dan in. Hiche thu hi, Isaiah themgaopan Israel te ana seipeh ahin. Ahile, hiche ibola asei ham ti chu a background themkhat sei u te. Thupi a ilut masang u te dam, a point kapeh masang a background hi tamtah kahin sei nom in ahi. Isaiah themgaopa hi, BC 790 langa chu Pathen na ana toh pat ahitan. BC 790 a kona BC 686, hiche kah lah chu Pathen na ana toh ahi. Ahile aman Pathen na ana toh laiya chu Israel te chu itobang tam tia ivet na ahile, hiche laitah a chun koiham lengpa atile, Uzziah kiti in, chule Jotham jong aumin, chule Ahaz lengpa jong aumin, chule Hezekiah lengpa. Amaho lal laiya chu, hiche Israel gam a chu, hiche, Pakai lhacha Isaiah hin Pathen na ana toh ahi. Ahile hiche phat laitah chu ipi ti tam tia ivet na ahile, Israel te chu chonsetna aum laitah un. Alengpau Ahaz chun Jehovah Pathen chu hou talouvin, hiche Israel mite ding chun Baal Pathen ahin polut in hitichun ahou un ahi. Hijeh chun Pathen in hiche gaova ahin seiyin Isaiah a konin, nalung nahei lou uva ahile, hiche Assyria te, ahilou Babylon te hung uvin tin, nagam uva kona, napoh mang uva, soh a nakoi diu ahi tia ahung seipeh ji ahin Isaiah themgaopa. Ahivang amaho chun angaipouvin ahi na. Ahile tia, aum pet laitah u chun, hou lang ivet hen, ivet jongle, lhagao lang ivet jongle, tahsa lang ivet na ahi jongle, amaho dinmun chu kidah umtah, Pathen masanga kidah umtah in ana kimangcha tauvin ahi. Ahivang chu amaho a history chu, athusim u chu ivet le amaho chu Pathen namlhen mi ana hiuvin ahi. Hijeh chun Isaiah lekhabu khu phatchan veleu hen. Bung 1na kona bung 39 chan khu Isaiah themgaopan atamjo a khu chonset le thutanna ding thu ana seijin ahi. Ahile bung 40 a kona 66 chan na, Isaiah sunga hi bung 66 chan aumin, hichun Bible them hon khatvei vei le miniature of the Bible ati jiuvin. Hiche hi Bible khat ahi ati jiuvin. Eiho Bible a hi 66, 66 um chu na. Hitobang ban hi Isaiah jong hi Bible neo khat ahi tia ana sei jiu. Ajeh chu 66 aumin. Chule athusei dan khu ajo a kahin seitan. Bung 1na kona bung 39 chan khu isim a ahile atamjo a khu Israel te chonsetna toh achonset jeh uva Pathen in thutanna ahin pohlhung ding Israel te chunga hiti thu khu akijih in ahi. Hijeh a chu Bible them hon bung 1na kona bung 39 chan khu Old Testament ana ti jiuvin. Ahile bung 40 a kona bung 66 chan khu New Testament ati ji, ati kit ji. Ibola ati ji ham itile, hiche bung 40 a kona 66 chan khun atamjo a lungmonna le kipana, chule khonunga Messiah ahunga, hiche leiset a ama lenggam ahin tundoh ding thu akisei jin ahi na. Hijeh a khu Bible them hon hiche Bible neo ahi ana ti jiuvin. Ahile tuni lha a eihon ithuseina diu hi bung 60 sung chu ahin na. Ahile bung 60 sung chu hoilai a um am ati ahile, Isaiah in khonung tengle Pakai Jesu Christa amahon Messiah ati jiuvin. Messiah ahunga, hiche vannoi leiset a alenggam ahung tundoh a, Israel te phatthei ahung chan a, Israel te phatthei achan jouva, namtin vaipi avela cheng hon, hiche Israel te a kona Pathen ahin mudoh diu, kinepna loupina hung lhung ding khu ana sei ahi. Hijeh a chu 60 laitah khu veleu hen. Khaiye kipan in thouvin salvah tan kiti chu na Pathen thangvah in um hen lang na. Chulaitah chu nikhat le Messiah chu hung intin, aman amite ahin vil ding, amite ahin suhhat ding, ama chu vah tahbeh ahin, hiche vah chu amite sunga hung lut ding. Teng chule amite chun akhovel a mi um ho chu asalvah ding ahi kiti chu. Ahile tunin phatechan veleu hen, salvah tan, kipan doh in lang salvah tan, na umna a kona hung dingdoh in lang salvah tan, kiti chu phatecha ivet na ahile. Pakai Jesu Christa pang louvin koima chan vah anei thei poi ti chu kichen chu na. Chuna chu, amasapen tah a, Isei diu chu hile, Isaiah themgaopa chun, rise ati chu, English a chu. Eipao a chu kiledoh henla, thil tamtah kisei te. Thouvin jong ati te, kipat in jong ati te. Khaiye hung dingdoh tan jong ati te. Tia chu Isaiah themgaopan Israel te hitia chu akouva ahile, ipi aseipeh nom ham ti chu ivet na ahile, apatna pen a chu, nang le kei in, ikhovel mite, ahilouva ahile inam mite, minu mipan insa inlhang ahilouva ahile, BYE ten, nu le pa te, isalvahna diuva chu, hoiya kona ihung kipatdoh diu ham ti chu ihet chet u ngai chu na, first. Amasapen tah a chu. Ibola Isaiah themgaopan Israel te koma chu hung kipatdoh un ati ham. Tia chu asei a ahile, aumnau, adinmun u chu ahoipoi ti avetsah chu na. Amasapen tah a chu, hoilaiya i um u ham. Hiche muthim lah hiding dan hi na. Bible in muthim kiti hi chonset, thina ahilouva ahile, thil phalou bol, Pathen deilou lam bol toh atekah jiuvin. Hiche muna kon chun hung kipatdoh in. Teng chule nan salvah ding ahi. Tulha phatna apatna pen a, nang le kei in iheng ikom, isalvah theina dingin, vah ipeh thei dingin amasapen tah in, hoiya kona hung kipatdoh ding ham ti chu hetchet angai e ti chu, amasapen tah a isei diu ahi. Tunia hi Pathen in, hoiya kona hung kipatdoh dinga nang le kei eiti mu ham. Na. Achuti louva ahile, vah chu inei theilou diu ahi. Vah inei theilouva ahile, isalvah theilou diu ahi. Pathen in, salvah in atipon, amasapen first, kipatdoh in ati. Na umna mun, na dinna mun chu aphapoi, Mose jong Pathen in akihoupi chun, hiche, nangboh ati diu ham, meikonga kon chun Pathen aw ahung gingin, Mose in anai a ahile, Mose hung nahin amasapen din, nakeng chu sutlhan ati chu na. Hiche nasutlhah louva ahile, nahung nai theilou ding ahi. Tuni in jong nang le kei in idinmun u ikhel louva ahile, hiche salvah tan kitipa hi ahitheipoi. Hoiya kona hung kipatdoh diu ham, chonsetna toh, ahilouva muthimna toh hichea kona hung kipatdoh diu chu Pathen in adeijin ahi. Ahivanga khatvei vei le veleu hen. Khatvei vei jong hipoi, ihinkhouva hi muthim ideina kom um chu na. Muthim alapna ihet uvam. Muthim um hile hoiya i imut diu ham na. I jong kimu lou ding. Chule, mi gamdang, mi hausa gam a khu iche lele ahile, amaho khun, ahiloule, adeh deh a beach, twikhanglen pang dunga hotel tamtah aum jin, foreigners ho aum jin, mihao ho aum jin, amaho khun, nilhah ateng le, candle light dinner ati jiu chu. Light vah jong chu atam atam ji vang chu, light jouse chu atha jiuva, amahon table khat na chu candle neocha khat avah jiu. Hichea chu couples ho bou na, akidei ho ti dam, ahilouva le akicheng tah atil ho ti dam, nungah gollhang ho chu hitia chu gatou khom jiuva. Light aum vanga chu amahon light mang lou, muthim doh chu adei jiu ahi. Adei nau chu veleu hen, ibola adei jiu ham itia ahile, toh ding bol ding khat anei jiuva, muthim chu adei jiu chu na. Ahivanga chu romantic ti di dan. Avah lele ho chun, ihet diu hin na, candle light dinner ati chu. Chuti mi abang khat atot jin, hiche beach panga hotel bol ho khun electric bill ape nom lou jiuva, candle light dinner akoi jiu ahi ati ji. Atahtah jong ji maithei hin. Hiche khu aman khu asang, asang ja hin. Hiche candle light dinner kiti khu, hilang hiche table khat um intin, lang table khat um intin, mi tamtah um ahin. Open tah a, jan teng le bu ane jiu hin. Candle neocha avah uva, nungah gollhang hitia kihou jiu. Koima kive to um pon. Hichu ibola kasei ham tia ahile, khatvei vei le muthim hi kidei ji chu na. Muthim hi ideina kom aum ji ni. Video, movie theater a khu iche ahile, koimachan light avah lou chu na. Mi jousen light atha a. Teng le movie hoitah kive chu. Muthim noiya nakitong u ho ivet na ahile thilpha khatcha um, imut tailou hi thilpha dang umlou hi. Muthim noiya nakitong ho. Chuna chu, hiche Isaiah themgaopan Israel mite henga chu, hiche muthim natohna a kon chun, nadinna mun, natou mun a kon chun, kipatdoh inlang, salvah tan ati ahi. Tunia hi, nang le kei dinga, nang dinga muthim chu ipi ham ken kasei thei poi, nangin kei dinga muthim chu ipi ham nasei thei pon ahi. Ahivanga chu mi nu ding ham khat na chu itobang chu muthim hiding hitam, ipi a kona chu hung kipatdoh ding hitam kiti hen la, maybe a lack of prayer na. Insunga minu tao nomlou tamtah aumin, maicham sem nomlou tamtah aumin, society a lha nomlou tamtah aumin, unfaithful ti ding ham, na, kitah lou. Aji chunga hung kitah lou, ahilouva le achate chunga hung kitah lou. Numei tamtah minu aum tan ahi. Amaho dinga chu hitobang chonset muthim natoh chu amaho dinga muthim ahin. Hiche lah a kon chun hiche Isaiah themgaopan hung kipatdoh in teng tile bou, nahung kipatdoh teng le bou chu nasalvah thei ding ahi, kiti ahin. Ahile tunia hi khangthah te, BYE te a dinga, ipi ham eiho dinga muthim chu. Ahilouva ahile, Sam lekhabu jipan David in Sam 119, chang 9, ahilouva chang 11 chun, khangthah hon iti alungthim u thengsel a akoi diu ham. Ahilouva ahile alampi u, alamjot dan khu iti akisuhtheng thei diu ham tile, Pakai thu toh kitoh a achon teng leu te. Tunia hi nang dinga chu akhoh a le, Pakai ding lama nachon lou chu nang dinga muthim jong hi maithei. Tunia hi ibola ahile mi in, insunga minu mipan, ahilouva le insah inlhanga mihon nang hinkhoa chu vah amu theilou u ham. Koimacha nangma hinkhoa vah amu theilou uva ahile, akhoh le nadinna mun, naumna mun chu mun phalou hinte. Tina chu Pathen hichea kon chun hung kipatdoh in teng tah chule bou chu mi nasalvah ding ahi, kiti ahi. Chule abanin pate a dinga chu itobang chu muthim hiding hitam. Ipi a kona chu hung kipatdoh diu hitam ti ahile, tulai pa tamtah in muna aji acha toh ahilouva le family toh phat mang talouvin na, midang toh juphol muna, judonna muna, midang toh loi le gol dang toh phat mang tamtah aum tan ahi. Hijeh chun family jong achal thei tapon na. Ahilouva le hou langa jong kipe lou, houin jong kai nom lou, insung jong, lhagao lam hen lang, tahsa lang jong le pui lou na. Chule a moral character ti dan, aumchan jong hoi lou. Mipa hitobang ho chun iti, aheng akom chu vah apeh thei ding ham, asalvah thei ding ham. Hijeh chun tunia Pathen lhagaovin, Pathen in eiseipeh u, hitobang muna kon chun hung kipatdoh in. Ahile tunia hi houbung lamkai ho dinga hi itobang chu muthim hiding hitam. Maybe laziness na, thaset jong hi maithei. Mi abang bang akihou jiuvin. Leiset chunga, ti ta ho, ahilou le Pathen natong ho lah a lhepna hat pen hi, apatna pen in, mihon asei ji chu, phat aum nalai e ti hi ahi, lhepna alen pen. Abana hi laziness, thasetna hi. Hiche ho ivetna ahile thilse a kigel lou ahin eiti chun. Ahivanga hou lamkai ho, Pathen natong, Pathen lhachate dia, lhachate dinga chu. Hiche thaset ahilouva ahile, thil dang dang eihon ase a igel lou khu. Amaho dinga pohnat umtah, pohlel umtah ahi ji ahi. Houna kikhop nom lou teng leu, ahilouva le amaho natoh abol nom lou teng leu, ka busy e, ti jeng na. Sei thei eipon. Hiche chu kabol ding ahi, kiti jeng ahi. Ahilouva thil khat abol ding um ahile, jing teng kibol nante, procrastination ati jeng. Hitobang chun, akhoh le eiho lah a hi umlou maithei hi na. Ahivangin, hiche Satan in amanchah loi tah khat ahi na. Hitobang jong chu akhoh le a nang a dinga chu muthim natoh hi maithei. Ahilouva ahile, khat le khat kithet to. Lamkai khat kihi a, ahivanga iloi khat toh thu kitou khom thei lou, kihou khom thei lou. Na, ahilouva lopna, position, panmun kichu, corruption, na, kitah lou. Hiche jong chu akhoh le nang dinga muthim natoh hi maithei. Pathen in asei chu, mihem ihiuvin, Christian hinkho a tobang chu um thei ahi da. Chuna chu John in lekha ajihna chu, nachonsetnau chu phongun, Pathen chu mi kitah ahi, mi ngailu ahi, nangaidam diu ahi. Christian te a dinga ana jih ahi. Na, John khatna bung 1 chang 9 lang khu sim leu hen. Hina chu akhoh le nang dinga jong nalhahsam nang chu hiche jong chu hi maithei. Chuna chu hiche ho lah a kon chun thouvin, tengtah chule hiche tobang chonset muthim natohna kona nahung tho teng le, navah um intin navah a chun mi jouse ahin salvah ding ahi ti chu na. Ahile, hilai hin thusim khat aumin. Hiche thusim hi igel a ahile, lungnat umtah, ahilouva lhaset umtah khat in kagelin. Mi khat hi gamla a achangseh a desert nel gam a cheng ahin. Ahile jan khat chu agilkel lheh jeng tan. Neh ding don ding chu um behseh lou ahin. Ale ahung tho a le imacha mu thei lou. A insunga chu ipi um am ti ahet lou jeh in chu candle anei chu. Candle avah in, candle avah jou chun hiche changlha akoina lang chu ache in, aladoh in, ane a ahile, ane jou chu apen chu avet na le lung um e ti chu. Athan hi da, ipi dam chu khelou na, anen ti tau te. Alung um e ti chu. Ale hiche phat chun, amu phat chun apai. Chomkhat jou na khat chu ala kit in, ane kit na, ape kit na ahile, lung mama ana um kit in. Apai kit in, athum vei chan nen ala in, ane kit na ahile, alung ana um kit in ati chu. Khat khat na chu achanglha apai jou ding phat na chu, aman ipi bol tam le, a candle chu amut li a, achanglha jou chu ane chai ta. Very good idea na. Idea hoi dan nan chu. Hitabang bang chu hi muthim natoh. Hiche candle vah a um laisea chu aman aphalou chu amu hi na. Hiche aphalou paimang sanga chu aman ipi abol tam tile, avah pa chu asuhmit na, asuhmit phat na chu chonsetna, muthim natoh chu amu theilou phat na chu aman ane hi. Hitabang bang chu Christian tamtah imu uvin ahi. Eihon vah idei pouve. Nang ham khat chu, kei ham khat chu, hiche nachonsetna hi chu, hiche nalhinlelna hi chu, tia min eikikopi ahile, kidei lou hi la hin. Tuni lha a phatcha kigel leu. Pakai in hitabang lah a kon chun hung kipatdoh in. Teng chule, nalamkaina a kon in jong mi jousen vah hin mun tin, minu mipa nahina a kon vah hin mun tin, nungah gollhang nahina khandon laitah, Pathen in jong hin mangchan tin, mi jousen vah ahin mu ding ahi, ti chu. Amasapen a isei u hintin. Kolosse bung 3 chang 5 lang chu ivet na ahile, itobang ham idolatry, milim hou chu, lopna, jonna, lunggel phalou, thil jouse, Pathen toh ikikah a hung poupou chu, Paul in hiche ho chu milim hou ahi, ana ti. Israel te khang lai chun amaho hin hiche Ahaz lengpa, Isaiah themgaopan hitobang thu asei laitah chun, amaho milim hou ana hiuvin. Ahivang hichu New Testament a hin la ahile, tulai a hi, hiche bongnou lim, ahilou ahile kelngoinou lim, hou ho khu milim hou ahitapon. Ipi hile nang toh na Pathen kikah a hung poupou chu milim hou hi ahi, milim hi ahi. Idolatry, idol, na. Milim hi ahi. Akhoh a le nang dinga hung chu, na ju don ham khat, hung chu idolatry, milim hou hi maithei. Nungah gollhang ho a dinga chu, hiche hi na. Kilha theilou ahi na, chu aumlou ahile, lou jong kikon nomlou hi. Aumlou ahile, abang bang jong imu theilou ta. Idolatry. Hiti ta, gilja jong kikai nom talou, imacha kibol nom talou, phone aumlou ahile. That is your idol. Hiche chu milim hou. Paul in aseina chu. Kolosse bung 3 chang 5 khu ve. Itobang ho chu ham milim hou. Hilai khu sim leu ihet diu ahi. Tohkhah thei, bongnou lim, kelngoinou lim, Pathen lim, hiche ho khu milim hou ahitapon. Anything that comes between you and your God. Na. Ei toh Pathen kikah a hung jouse khu idol. Khangthah te tunia hi nang le kei dinga ipi ham idol. I milim hou chu ipi ham. Hiche ho ipailhah diu ahi. Hiche ho ipailhah u ngai ahi. Ajo a thusim kahin sei a. Hiche mi khat pan ibola vah chu athet ham ati ahile. Hiche vah chun achonsetna amusah jeh in ahi. Aphalou laitah amusah jeh in ahi. Tunia nu le pa te ho, khangthah kachan khompi te ho, koi hile, hitobanga vah deilou chu imu ham. Kikhol diuvin kadei in ahi. Chujongle abanin. Hiche eihon isalvahna diu chun ipi ihet u ngai ham tia ahile abanin, ipi chu ham vah dihtah titi chu ihet u angai kit in ahi. Na, ipi chu ham vah dihtah. Ajo a thusim isei u chu sei kit leu hen. Vah dihtah chu ipi ham. Nangin thil khat nasalvahna dinga, midang khat nasalvahna dinga, vah banga naumna dinga chu, hiche vah chu nahetthem angaiyin, vah dihtah chu ipi ham atile. Ipi hijongle, nachonsetna namusah thei chu vah dihtah ahi. Ahivanga ichonsetna eimusah thei vah ho chu eihon kidei tapon ahi. Phatchan gel u hite. Hiche nelgam a inchengpa bang banga chu i um uva ahile, igilkel idangchah teng uleh, ama bang chun hinkho hin mang leu hen, vah chu ipailhah diu hite. Tunin themkhat Ju ga don jong le, ai, tuni hin hiche sum hi ga gu jong le, ahilou le thil neocha bol jong le akhoh poi. Ahivanga chu hiche jong chu thilse ahi. Pakai Jesu Christan John bung 8 chang 12 in, "I am the light of the world," kei vannoi vah kahi, ati chu. Aman ipi aseina ham tile, hiche Old Testament chun tabang houbuh ana nei jiu ahin. Houbuh sunga chu dan ni um ahin, adan sung langa chu thingkong, the Ark of the Covenant ati jiuvin. Athupi pentah, hiche sunga chu thusom ho jong aumin na, manna ati diu ham jong aumin, chule Aaron tenggol ti dam, tenggol khat jong aumin. Hiche chu kikoi a, hiche a chu Pathen cheng ahin. Hichu dan sungnung pentah aumin. Ahile hiche outer room ti taute. Hiche room masapen a chu ipi um ham tile, langa hung thaomei aumin, chule changlhah jong aumin, chule gimnamtui kihal jong aumin. Hiche changlhah chu table ning langa hi gup um a, langa hi gup um ahi. Igom a hile 12 ahin, hiche 12 ho chun Israel phung 12 avetsah ahi. Hiche thempu ho chu insunga hung lut uva, Pakai na atoh teng leu, agilkel uva ahile, hiche changlhah chu aneh diu ahi. Gilkel pumpum a na atoh uva le, athao jong anei lou ding, amahon lhasam diu ahin na. Hijeh chun hiche changlhah kona chu hatna akilah diu. Hijeh chun Pakai Jesu Christan kei hi hinna changlhah kahi ti chu. Hiche chu aseina ahi. Hiche Pakai Jesu Christa beijin Pakai na akitong thei poi. Ahile hilang khat na chu ipi um ham tile, candlestick, golden candlestick ati jiu chu. Candle na akivah khat aumin. Nta adon sagi hi ding dan ahi. Ahile hiche a khu candle akoi uva, hichu vah jing jing ahi, 24 hours vah ahi. Ajeh chu hiche temple houbuh a chu window jong umlou ahi. Hichu avah lou uva le thim le lut jing ahi. Imacha kibol thei lou ahi. Hijeh a chu hichu amahon Israel ten tanglel a thao ape uva, hiche a chu hiche candle chu avah jing ding ahi. Thempu ho hung lut uva, hiche vah noija chu Pathen na atoh diu. Hijeh a chu Pakai Jesu Christan John bung 8 chang 12 a chu, kei hi vannoi vah kahi ti chu. Ibola asei ham tile, hiche Pakai, hiche vah bei a chun nang le kei in imacha Pakai kin jong akibol thei poi ti aphutchet ahi, Pathen thangvah in umhen lang na. Ahile tunia nangin hiche vannoi vah chu nanei hinam? Nanei lou ahile, ken kanei lou ahile hiche Pakai na katoh ding ham? Kei muthim kahi a, Pakai na katoh ahile, koimachan Pakai natoh chu amu thei lou ding. Ahivang hiche lamp chu akivah a, hiche vah noiya chu kei ka um a ahile, Pakai na katoh thei ding ahi, Pathen thangvah in. Tunin jong, BYE hon lang, houbung lang hen lang, koitobang kachan khompi khangthah te hijongle, hiche Pakai vah bei a chu nang le kei na akitong thei poi ti chu isei doh u ahi. Hiche John hin, John lekhasun ivet na ahile loupi tah ama hin mi jouse dinga ajih ahi. Kipana Thupha John khun. Ama hin vah ati poupou va ahile, hiche vah chun ipi adoina ham atile, hinna adoina ahi. Aman vah toh hinna khu achopel jin. Vah ati a le hinna atina ahin, hinna ati a le vah atina ahi. Hijeh a chu, hiche Isaiah bung 60 chang 1 na khu ivet na ahile, hung thoudoh in lang, salvah tan, navah ahung tai kiti chu na. Pakai loupina nachunga ahung tai, salvah tan kiti khu. Hiche eiman amasapen tah a vah inei lou ahile, nang le kei in imacha kibol thei poi. Hijeh a chun, Matthew bung 5 chang 15 lang chu ve le, koimachan hi lamp avah in lo akhukhum poi ati chu na. Ahivanga chu hiche lo khukhum lou a chu insunga lamp ivah ahile, aum jouse chu akimusoh ahin. Ajeh chu hiche candle, hiche lamp chun vah apei ti chu. Hiche vah pa chu Pathen in nang nahi ati tunia. Nang jeh a chu tuni hi mi tamtah in Pakai na tong thei intin, nang jeh a mi tamtah in nang chunga Pathen loupina mudoh intin, nang jeh a mi tamtah chu hung kitilkhou intin, Pakai na hin toh diu ahi. Tunia hi, Pathen in hiche inbung houbung mite, khosung mite hi, hiche Ahthibung area, eiho Kukite lah a dinga, ahilou ahile, Nagaland a dinga jong, Pathen in vah a eimanchah nom uve ti hi kaseidoh nom in ahi. Chuin chun tuni hin kipatdoh ute. Hoilai a kona kipatdoh diu ham ti seita. Ipi chu vah dihtah ham iti ahile, nachonsetna namusah thei vah chu vah dihtah ahi. Hijeh chun Paul in Rome bung 13 chang 12 lang chu vena le. Muthim natoh jouse chu pailha uvin ati chu. Muthim natoh ho pailha uvin. I vena le muthim hi natoh hi dan ahi na. Muthim natoh kiti chu, elo muthim umchan ati a le, muthim hi natoh. Na natoh chu muthim ti thei ahi. Aphat louva, Pathen deilou lam hi a le, natoh jong hi muthim hi ahi. Abanin Ephesi bung 5 chang 8 na chun, eiho hi masang lai chu muthim lah a ina chen u ahi ti chu, chonsetna ina um u ahi, ina um u ahi. I umna jong hi muthim hi thei ahi. Tunia hi Christa a na um ham? Hoilai a na um ham? Na, Kolosse bung 1 chang 13 lang chu ve leu hen na, hiche Pathen in, hiche the power of darkness, muthim thahatna kon chun eihuhdoh uvin, achapa lenggam loupi tah chun eikoi tauve. Tunia hi nang hoilai a na um nalai ham? Na, salvah dinga na kigot na hile, na mun hoilai ham? Christa a na um hinam, ana um lou lai ham? Vah na nei hitam, na nei lou lai ham? Na, John bung 1 chang 9 lang chu i vet na hile, vah dihtah chu Pathen a kona hung hin, hiche vah dihtah chun mi asalvah e. Tunia hi nang vah nei a na kisei am? Tunia hi kei vah nei a ka kisei am? Ahivang hiche ka vah chun mi asalvah thei lou va hile, vah dihtah ahipoi. Itobang chu vah dihtah ham, i chonset eimusah thei. Masang lai chun, tuin jong aumna lighthouse kiti khu i het diu hin na. Hiche twikhanglen pang dunga khu insang tahtah asah uva, achung langa khu light lentah vah hattah akoi jiu. Hiche kongtol ho khun jan teng le, hiche vah khu avet nauva, vah amu teng le, kongkai mun anai tai ti uva, hiche vah khun apui jiu hin. Ahile thusim khat aumin hiche hin. Mi khat hi lhakhat na dinga thao lhingset government jong ape. Thao hi naman lou ding, hiche vah na a bou khu naman ding ahi, hiche lighthouse ngah pa hin na. Hiche kongkai mun a bou naman ding, koimacha napeh lou ding atin. Ahile aum a ahile nikhat hi tehse khat hung in ati. Ahipoi, dap kasa behseh jengin, mei le kanei pon, hiche na thao hi chomkhat kivah dingin neipen ati. Ama jong lungset behseh jeng a chu, athao themkhat ape tan. Ahile chomkhat jouvin upa khat ahung kit in, ahipoi, kachapa lekha sim ding ahin, thao kanei poi, kakivah ding themkhat neipen, ape kit ta. Ahile hitia chu mi ni le thum chu hung a, aboinau ahung sei a le hichepa chun, ana pe, ana pe le, lha ahung kichai didi tai ti chu. Lha kichai lang hin aman, hiche lighthouse na, kongtol hon amanchah diu light chu avah jou tapon. Avah jou lou phat chun mu ahung thim tan, hiche mu athim, avah lou jan khat na chun kong thum akitat to ati chu. Hiche kongkai ngah mun chun. Kong thum akitat to in mi aja, aja in athi ati. I vet na hile, hiche ko, ibola hi amaho chu kitat to uva ham le. Hiche kongkai ngah mun a um pa, hiche light koi pa chun, athao chu aman ding dol a amang talou. Avahna ding mun chu athim phat na chu anoiya um ho, kongtol ho chu kitat to uva ahitai. Tunia hi nang le kei chunga mihon hiche vah chu amu thei u hinam? Isaiah bung 60 lang chu ve le hen na. Nangin nahin salvah teng le, nang le kei hung kipatdoh a muthim gam in salvah teng le, leng le lalte jong gampam a hung un tin. Na, amaho chun Pakai loupina amu diu ahi. Ahile tunia hi ibola Pakai loupina hi nang le kei chunga min amu thei lou hitam? Ajeh chu i vah lou u hitam. Vah i nei tapouvin, i salvah thei tapouvin ahi. Hijeh a chu mi tamtah in Christa chonphatna, ahilou le vah dihtah chu nang le kei chungin amu jou ji tapouvin. Tunin vang eihon hiche Pakai Christa, Pakai Jesu Christa vah dihtah i nei u hi. Atahsan lou mite, tahsa lhagao a, i heng i kom uva, nop mite, amaho khantouna dingin, amaho kitilkhou dingin eihon hiche vah hi mang tau hite. Alexander the Great kiti pa hi mi thupi tah ahin. Ama hin the first lighthouse kiti, hiche kongkai mun a light post sangtah um, ama, amasapen a ana sah ahi. Asan asang ahin na. Chule amasapen tah ahi. Ahivanga, eiho a dinga hiche lighthouse hoilai ham tile, Hiche Good Friday a Pakai Jesu Christa thing cross a hung thi pa chu eiho dinga lighthouse ahi. Ama chu ivet uva ahile, mi jousen ihinkho uva chu Christa chonphatna ahin mudoh ding ahi. Hijeh chun tulha phatna chomcha khat ikihoulimnauva kasei nom chu ahile, amasapen tah in hoilai kona ikipatdoh diu ham? Mi salvah ding tile hoilai kona kipatdoh diu ham? Anina in ipi chu vah dihtah ham ti chu heu hite. Chonset eimusah thei, chonset eihil thei chu vah dihtah ahi. Iseidoh u, iseikhel u, mal Pathen in eingaidam un tin, isei khah cheng cheng Pathen phatthei eiboh peh taute, ajonin taona kaman nom e taute.